Bitaba FC sai kampiaun iha eventu Xanana Cup 2023. Hafoin halakon Kuak Eleven FC ho skor 2 a 1 iha jogu finál. Jogu finál ba Xanana Cup ne'e rasik hala'o iha Estádiu Munisipál Audian Dili, sábadu loron 17 fulan Setembru tinan ne'e. Treinadór Bitaba FC, Nuno Carvalho dos Santos, sente orgullu tanba sira-nia ekipa bele manán no sai kampiaun iha jogu Xanana Cup 2023 ne'e. No ba dahuluk ekipa Bitaba FC sai kampiaun. Klubu ida ne'ebé mak klubu aldeia i ami lori ami-nia aldeia nia naran, Bitaba, iha bairru Pité, suku bairru Pité, postu Dom Aleixo. I ami mai atu kompete iha tasa Kopa Xanana Cup nian. I ami orgullu loos tanba ami hetan kampiaun ba iha eventu ida. I ida-ne'e primeira vez ami konkista. I orgullu loos ba ami, ba ekipa tomak. I ba jogadór sira, no mós ba ekipa téknika sira ne'ebé mak ajuda durante ne'e, i no mós ba ami. Ami esperansa mak ami hakarak motiva nafatin ami joven sira, jogadór sira ne'ebé maka sira envolve an iha klubu Bitaba, i ha'u fiar sira sei iha aproveitamentu, iha tempu di'ak sira sei hetan promosaun ba iha fatin ne'ebé mak iha, sira-nia talentu ne'ebé mak iha. Ami iha reuniões barak ho komisaun organizadora, ami kontaktu barak ho komisaun organizadora. Ami fiar katak komisaun organizadora mós iha difikultades atu organiza eventu ida-ne'e, porque eventu ida-ne'e, eventu ida primeiru, Xanana Cup ne'e primeira Kopa ba Xanana Cup. I ami fiar ba oin sei di'ak. Iha primeiru sempre iha difikuldades, iha problemas, iha dezafius. Mas iha ba oin ha'u fiar katak komisaun bele prepara an di'ak liután, organiza di'ak liután, para depois eventu ne'e bele moris, maran moris ba beibeik. Tanba ita temi Xanana nia naran. Ita la joga temi ita-nia naran, maibé temi Xanana nia naran. Portantu, ami hotu kontribui ba ida-ne'e, i ami to'o agora ami hetan kampiaun, ami partisipa másimu, ami kontribui, ami kumpre regras ne'ebé mak husi komisaun hato'o mai ami, i to'o ohin loron ami orgullu ba kampiaun ida-ne'e. I ami merese. Enkuantu kapten husi Kuak Eleven FC, Miro Baldo Bento, fó parabéns ba ekipa Bita FC ne'ebé sai kampiaun lugar dahuluk iha kompetisaun ne'e. Nia espera tinan oin mai eventu hanesan ne'e, komisaun organizadora bele organiza di'ak liután, oinsá mak bele envolve ekipa sira seluk mós. Primeiru, parabéns ba Bitaba, konsege sai primeiru lugar, halakon ami. Entaun, parabéns ba Bitaba. Kona-ba jogu ohin ami derrota. Ami sente ke normál, ne'e jogu normál. Ami sente kontente ona, ami ho ami-nia ekipa ida Kuak Eleven ho idade ne'e. Ami tama to'o mai finál, mezmu ke ami lakon, ami tetap kontente. Memang iha, jogu ohin ami iha, mai langsung itu ami la joga hanesan baibain, ami sente hanesan ami be. Top performa ne'e, ohin ne'e, monu, monu, ami sente monu uitoan. Jogu tuirmai, mas ami mungkin hanesan jogu iha Dili laran de'it, ami Kuak Eleven bele partisipa hanesan fora ba Dili, ami la partisipa. Ba kontinua hanesan ba treinu, ami akan treinu kontinua nafatin lokraik, lokraik, ami treinu nafatin iha kampu federasaun. Ha'u sente ne'e foin primeira vez, mezmu ke nia halo ona, mezmu ba tasa barak ona, mas ida-ne'e tasa ida ke importante no ita dehan katak ema figura ida, ita hotu hatene, ita-nia avó Nana, no avó Nana nia naran Xanana Cup, mezmu ke iha, atu iha failansu uitoan ohin, komisaun organizadora mós ko'alia ona iha failansu uitoan. Oke lah. Ha'u sente tinan oin mai, nia tenke organiza buat halo di'ak liután, tenke bolu ema ne'ebé maka nia fiar, labele hanesan fiar an de'it ida mesak mak bele organiza eventu, tanba eventu ne'e sai ona eventu. Portantu, iha jogu finais ba Xanana Cup ne'e, ekipa husi Umbafo FC okupa terseiru lugar, tuir maka iha kuartu lugar maka Likisá FC. Aleinde ne'e, iha mós mellores guarda-rede, ne'e monu ba jogadór ho númeru kamizola 01, ho naran Obadias, husi ekipa Bitaba FC, enkuantu mellores marka golu, monu ba jogadór ho númeru kamizola 20, ho naran Edith Savio, husi klube Kuak Eleven FC. Reportajen Novai Magno, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.